Keusepakatan untuk tameusaboh, berarti jih han geutem meusaboh lé ureuëng carông ngon ureuëng bangai. Geumupakat sabe carông ka ju meusaboh. Olan di ureuëng bangai berarti han cocok ngon ureuëng carông berarti geumeusaboh sabe bangai. Begitu juga pengusaha, begitu juga petani. Hana ilôn lé geumeusaboh ju. Tapi, eunteuk akan lahé berarti jih saboh persatuan nyang memang harôh geutundok keunan deungon tujuan nyang sama. Nyoe geuakui han geuakui, bék na ego geutanyoe. Bék na gengsi geutanyoe. Kiban cit, komando tertinggi adalah kebenaran dan keadilan. Keputusan tertinggi adalah hasil musyawarah dan mufakat. Bila memang nyoe hana, nyoe hana peue tapeugah beutôi-beutôi. Berarti ka jeuet tajak culik-culik. Nyang gubernur bertanggung jawab, DPR bertanggung jawab. Bila sampai inoe hat, thon 2024 mantong tapeugah bendera, bendera hana ék, 70, 30 pih hana. Nyang ma kebijakan tapeusalah kah? Hai soe si laén ma. Tapeusalah. Teuma hana jeuet tapeusalah awaknyan, sabab awaknyan berarti jih ianggap droe pemilik sekalian alam. Nyan. Meuseujih memang tanyoe meucintai Aceh. DPR sudah takuasai tanyoe, ketua DPRA takuasai tanyoe. Baik tingkat DPRA, DPRK takuasai tanyoe. Apabila memang undang-undang pemerintahan Aceh tidak dilaksanakan, tidak diimplementasikan, maka kembalikan stempel DPRA. Betul. Mengundurkan diri ju mandum DPRA nyang na di Aceh dan DPRK nyang na di kota. Nyan baru sibak agam. Nyan, tapi hai jeuet. Hai jeuet. Nyang dilakukan di tanyoe. Jalan kemakmuran bagi masyarakat Aceh, jalan perubahan bagi masyarakat Aceh, sabe tanyoe sepakat. Karena yang diharapkan adalah seorang pemimpin, baiknya wali nanggroe, baiknya gubernur, DPR di Aceh, yang memang harus berpikir bagaimana dengan kisah-kisah perjuangan, bagaimana tercapainya sebuah perjuangan, berdarah-darah perjuangan sehingga lahirlah damai, lahirlah MoU, MoU nyan yang harus diplok. MoU nyan lahirlah undang-undang nomor tahun 2006, nomor 11 nyan yang harus diimplementasikan oleh pemerintahan di Aceh. Baiknya wali nanggroe nyang bertanggung jawab, baiknya gubernur bertanggung jawab, DPR bertanggung jawab. Bila sampai inoe hat, thon 2024 mantong tapeugah bendera, bendera hana ék, 70, 30 pih hana. Nyang kiban lom bang, nyang bang. Bendera hana peue taharap di, si bendera cit hana ék di. Soe deh, soe nyang harus tahakimi nyoe? Soe nyang melakukan kesalahan nyoe di Aceh? Kewenangan sudah diberikan menjadi seorang wali nanggroe, menjadi gubernur, menjadi DPR. Tapi hana isi undang-undang nyan. Geutanyoe hana tameuharab bak ureuëng pajoh gaji bak pemerintah. Bak soe cit tabeurharab? Bak soe cit tabeurharab? Tabeurharab memang bak Allah, abang. Kan nyoe untuk udeb bak saboh nanggroe, berarti kan tabeurharab. Ya, ya. Pemerintah, bang. Karena kebijakan pemerintah nyan sangat mempengaruhi ekonomi masyarakat. Nah, nyang masyarakat uroe nyoe nyang memang tidak telusuri, bang. Kadang meupéng 100 ribèe hana tamong siuroe. Kadang 50 geutan. Apakah pemimpin uroe nyoe na dapat berpikir? Ide dan gagasan wali geuba untuk Aceh Merdeka. Keinginan putra terwujudnya Aceh Merdeka, kemakmuran, perubahan yang terjadi di Aceh. Memimpin keudroe teuh. Tapi pada akhirnya, Nyan Bang Daud, Bang Muzakir, nyan soe nyang na peusalah, Bang? Nyang ma kebijakan na peusalah kah? Hai soe si laén ma. Na peusalah. Teuma hana jeuet peusalah awaknyan, sabab awaknyan berarti jih ianggap droe pemilik sekalian alam. Nyang keuh, Bang. Ilôn hana jeuet keu, sabab awak ayo. Oh, peue yo teudeungoe. Sabab tanyoe, Bang. Tanyoe, memang tanyoe ureueng Aceh, Bang. Tapi tanyoe, Bang, ka ianggap ka lagèe ureueng Aceh. Berarti kon hana takheun keu ureueng tanyoe. Takheun berarti soe nyang teupèh-teupèh na, soe nyang ka japli, ureueng nyang keueung, soe nyang mumè, ureueng nyang madeueng, ureueng nyang takheun. Meunyo kira-kira hana ka japli, peue beungèh teuma. Meunyo nyang beungèh berarti lagèe haba bunoe sit. Betul. Urusan meunoe. Ilôn bangga. Bang Jakir, hawa lôn ék lam forum-forum lagèe nyoe, lam room lagèe nyoe bangga. Peue na dari perwakilan dari DPR kah? Mandum jeuet, peue dari golongan partai apapun jeuet, bang. Hawa lôn diskusi, bang, kah? Ya. Peue nyang dijalankan, peue tugas awaknyan nyan. Meuseujih memang tanyoe meucintai Aceh. DPR sudah takuasai tanyoe, ketua DPRA takuasai tanyoe. Baik tingkat DPRA, DPRK takuasai tanyoe. Apabila memang undang-undang pemerintahan Aceh tidak dilaksanakan, tidak diimplementasikan, maka kembalikan stempel DPRA. Betul. Mengundurkan diri je mandum DPRA nyang na di Aceh dan DPRK nyang na di kota. Nyan baru sibak agam. Nyan, tapi jeuet. Hai jeuet. Ya, kenapa hana jeuet? Nyan menjadi saboh pertanyaan tanyoe, bang. Yang kedua, bang. Oke lah, tanyoe, pasca terjadinya konflik, pascanya tsunami, bang. Tsunami. Setelah konflik, bang. Tanyoe memang kekurangan finansial tanyoe. Tetapi setelah menguasai jabatan di Aceh, signifikan terjadi finansial-finansial di elit-elit. Kenapa tidak melakukan referendum keudéh di Aceh apabila nyoe tidak terselesaikan? Masa ék dikerahkan, masa dikerahkan dengan péng. Jameun dikerahkan masa 98 tidak dikerahkan dengan péng. Jinoe ngon péng dikerahkan, kok mudah. Ya. DPRK meuseujih jih na pemilih 3.000 droe. Bayeue 3.000 droe beurangkat Banda Aceh. Betul. Sidroe-droe DPRK tanggung jaweueb. Assalamualaikum. Panyatakan sikap tanyoe. Salam. Ya. Hana siap, Teungku Muji. Inti jih pemerintah tanyoe hana siap. Ka ladit idéh watèe. Beutôi, nyang keu nyan, Dun. Teungku Muji. Yo, siap, Dun. Teungku Muji. Siap. Ci peusaho mahasiswa berada jih lagèe gerak awai yue berada jih. Maka siap berada jih niku. Tanyoe dong sabe siap dong. Tanyoe sabe siap. Apakah kawan-kawan nyoe kan harus tapersiapkan, harus na diskusi yang terjadi di Aceh. Karena memang ka krisis kepercayaan nyoe dong. Krisis kepercayaan terhadap pemerintah sehingga gerakan-gerakan masanya memang senyap jinoe gerakan massa. Betul. Jadi bagaimana tabangkitkan semangat-semangat juang di Aceh? Sang lôn rasa na ide dari Che Guevara nyoe dun. Tokoh dari Kuba lah. Lanjut, lanjut, lanjut. Kemudian dun. Bang Jakir, pat posisi jinoe, Bang? Lôn berada jih nyoe di wilayah timu. Di Aceh. Di wilayah timu, di Aceh. Kan tanyoe sitoe-toe gampông dua tu. Nanya inoe hana meuturi. Ya, hana meuturi. Pat posisi jinoe? Ah, rot likot, rot likot tu kah? Hana tapeutrang that habis. Aduh, kan jinoe droeneuh pat posisi nyoe di apa, jadi mu? Di wilayah timu pokok jih jeuet lôn kheun. Lôn na di Aceh di wilayah timu, mantong di Aceh hana lôn teubiet lam perbatasan lom. Oh, ya, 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 ya. Ya, kan baroesa na kulewat, na, jadi petang-petang cit, na kulewat, na mudah pelah na droeneuh. Hana lôn kalau adres berarti pih meunak pada likot. Puan doh teuma. Jadi dua tu. Ya, muphom. Na rakan droen cit ngon lôn tapi no. Jroh. Lanjut Teungku Muji. Na, sering tapi. Oh, mak bang, teuk lôn chat likot teuk beuh. Kadang, beliau na nyang neupeugah haba ngon droen, man hana lôn bui lé. Jeuet, hana peue di-chat likot, jeuet, jeuet, jeuet. Jeuet, teuk likot bang. Jeuet. Lanjut, Teungku Muji. Lôn lakèe idin lôn lé. Menurut pandangan lôn, bang. Jeuet. Menurut pandangan lôn. Assalamualaikum. Tanya ureueng, menurut pandangan lôn, bang, terhadap Aceh, konteks Aceh uroe nyoe, tanyoe harus akui kesalahan nyan, bang. Ya. Baik siapa pun, bang, harus introspeksi diri tanyoe. Apa yang telah tanyoe lakukan ke Aceh? Apa yang telah tanyoe perbuat ke Aceh setelah damé nyoe, bang? Harus akui kesalahan. Akui kesalahan para tokoh elit nyang na di Aceh. Duek lom musyawarah besar, duek bagaimana ke arah ke depan bangsa Aceh ho taba. Harus duek buka dialog kembali. Apa yang tidak diselesaikan di Aceh harus diselesaikan. Karena nyan adalah janji para-para syuhada nyan, bang. Syuhada, aneuk yatim, aneuk yatim konflik, korban konflik, termasuk droeneuh namanya Kim. Droeneuh adalah ureueng nyang memang berhak droeneuh menuntut terhadap peue nyang diselesaikan terhadap MoU Helsinki nyoe, perjanjian Helsinki nyoe, bila memang hana jipeutrok, berhak. Dan lôn sebagai generasi Aceh berhak cit. Tapi dengan power, dengan sangat keterbatasan, bang. Nyang meunan. Nyang meunan dari lôn, bang. Beutôi, tapi bak soe tapeugah, hai deungoe teuh. Hati hana deungoe, bang, ya, jalan cit adalah people power. People power. Gerakan massa, gerakan massa api terkontaminasi di Aceh. Karena meunoe, bang. Izin, bang, Bang Jakil. Nyoe meu'ah cakap, bang, ah. Akui tidak akui, tanyoe, bang, tidak dicerdaskan berkehidupan dalam Aceh, bang. Betul. Hana ipeucarông aneuk bansa Aceh. Ya. Tanyoe Aceh, apabila tanyoe mantong terjadi fanatik terlalu tinggi, bang, terhadap manusia, maka tanyoe tidak ada kepintaran dari tanyoe, bang. Sehingga tanyoe dapat dibodohi, bang, dapat dipeungeut. Ya. Oh. Ureueng Aceh lôn rasa mantong galak keu Aceh Merdeka, bang. Tetapi dengan ibi janji-janji di saat kampanye berbicara tentang konteks Aceh Merdeka ngon ureueng fanatik meunoe, ngon ureueng hana sikula meunoe, sehingga timbul nyoe ka beutôi-beutôi nyoe. Ureueng peujuangan. Ka meunan, bang, lôn rasa, bang. Sehingga nyang ka tanyoe nyoe menjadi persoalan cit, bang. Tanyoe nyoe di Aceh nyoe ka Tikheun dalam aneuk-aneuk mahasiswa post-grad, bang. Post-grad. Jadi dalam kebingungan, nyoe hana dong lé nyoe droe teuh. Putra nyoe ka hana aju. Jadi meukeue lewat-lewat diskusi meunoe, sehingga dengan ramai penonton, dengan haba diskusi, buka dialog, diskusi, bang, ka. Lôn rasa akan berjalan cit, bang, ka. Harôh na pemahaman-pemahaman dari tokoh-tokoh nyang memang mantong idealis terhadap Aceh, dari ureueng luwa, bang, ka. Memberikan gambaran-gambaran terhadap Aceh, lôn rasa, lôn harap, harapan tanyoe, bang, ka. Pemuda-pemuda di Aceh, ureueng-ureueng tuha di Aceh menyatukan saboh persepsi terhadap perlawanan di Aceh. Perlawanan terhadap kezaliman, kon kebencian tanyoe, bang, ka. Hana benci tanyoe. Keupeue tabenci droe teuh? Keupeue tabenci droe teuh? Hanjeuet. Hanjeuet memang, bang, ka, tapi berpikir ureueng nyoe, tanyoe tabenci padahai kon, benci terhadap kebijakan jih. Kebijakan jih nyang benci. Bang, coba tabayangkan. Lôn jak habéh lôn sebut nan, bang, beuh. Coba tabayangkan. Lôn jak habéh lôn sebut nan, bang, beuh. Coba tabayangkan. Lôn Prabowo. Halo, bang. Nyo, lanjut, Teungku Muji. Prabowo Subianto nyan adalah mantan Danjen Kopassus. Dia pernah mengeluarkan statement adalah operasi militer di Aceh. Tanyoe beupeurang ngon awaknyan, beupeurang secara terbuka nyan mon. Tapi lôn pernah lôn baca lam buku Wali, bang. Aceh di Madinah, Wali geupeugah meunoe, "Bèk tameurakan ngon musoh." Betul. Bèk tameurakan ngon musoh. Tetapi uroe nyoe tameurakan ngon musoh. Dan musoh nyang tameurakan lé tanyoe leubeh carông musoh nyan ketimbang tanyoe. Jadi tanyoe sibasa ureueng Aceh tanyoe peugah bak geutanyoe ka kon tok-tok pasal nyang token tu. Jadi harôh akui tanyoe harôh sadar, bila tanyoe menjadi pemimpin, meusti tanyoe menjadi pemimpin agama, tanyoe payah tajak beuet ilèe bak pesantren. Bila tanyoe menginginkan pemimpin pemerintahan lagèe takelola pemerintahan, maka tajak sikula ilèe, tameurunoe tajak sikula ilèe, tabelajar ilèe, bagaimana sistem demokrasi, bagaimana nyang keu perundang-undangan, bagaimana menciptakan program, bagaimana master plan tanyoe, bagaimana membangun masa depan keu Aceh. Nyan lôn rasa hana ada meunan. Agak enak-enak ju turun gunong kaseb. Beutôi. Beutôi, beutôi, beutôi. Nyang meunan, bang. Tanyoe ka teujebak, bang. Ka troh lagèe lôn peugah thôn 2012 uroe nyoe keuh. Kon beungèh tanyoe. Kon beungèh. Cuma saling mengingatkan, cuma dengan nada lôn selaku kon akademis. Ha, meunan nah. Cuma uroe nyoe ci Wali kiban na peundapat nyan bak Teungku Dobel Aceh kiban, ya kah? Ci neupeutrang BO nyoe, ka that prong-prong teuka. Nyoe lôn preh solusi bak droe teuka lôn. Ah, ilôn lagèe haba nyan cit hana lôn tu'oh peugah lé, sabab ka abéh mandum tapeugah. Peue nyang harôh talakukan? Ha, peue nyang harôh tapeulaku? Teuma peue nyang tapeulaku, berarti jih mental mandum. Tanyoe uroe nyoe pada inti jih lah saléng tapeupacén. Cukup bahaya. Ya. Cukup bahaya. Hana saling mendukung. Hana saling mendukung lé. Cukup tapeupacén. Ya kan? Teuma lôn teuingat lôn meunoe sagai. Neupeugah lé Wali lam buku The Brush of the Freedom, di saat gata han tameutem-tem lé, di saat nyan keuh teudong. Nyang gata-gata peunyoe nyan akan kon, nyang gata-gata peukon akan nyoe. Teuma peue keuh lheueh nyoe haba wali, peue lheueh kon. Cuma biang gata kalon haba wali mandum óh akhé beutôi. Bang Muzakir. Na lôn. Harapan tanyoe kepada stakeholder nyang na di Aceh, Bang. Pada petinggi-petinggi nyang na di Aceh. Pernah peutiga geumeurunungkan, oh, dari puasa malam geumeurunungkan lah, bagaimana nasib, ah. Bèk geurenungkan nasib droe, beutôi lé boh sapo. Han jeuet renungkan lé awaknyan, Teungku Muji. Hai Teungku Muji. Bèk neuyue renungkan lé bak ureueng nyoe. Ureueng nyoe ka ladit geuh idéh watèe, han teu'oh lé cara meurenungkan. Iya. Jinoe beutôi lagèe Teungku Muzakir peugah, berarti tanyoe nyang pemuda tabangkit jinoe. Nyoe peusaho ju na mahasiswa ngon meunyoe lagèe awai, berarti neuko koneksi berarti keudéh Unsyiah WN mandum. Mandum yue koneksi. Sapeue bak awak droeneuh berarti harapan masa depan. Ya, i kamoe pane lom nyoe, tinggai neukheun a-a meujak berarti lagèe haba itu. Cuman beubeutôi-beutôi bak jalur, bak koridor nyang memang lheueh geuteuntukan lé indatu-indatu teuh, geutanyoe awai. Pada prinsip jih geutanyoe hana jeuet tabeuh ayat ngon hadis. Karena garéh peujuangan adalah la ilaha illallah wa Muhammadur Rasulullah. Di luwa daripada koridor nyan kon mandum. Beutôi, Bang. Bang. Ya. Tapi kamoe, Bang, kamoe lagèe lôn, sama lôn, Bang. Lôn mantong siat dalam barisan nyan, Bang. Mantong siat dalam barisan gerakan jalanan. Memang peutuah dari ureueng droeneuh, Bang. Penggerak dari ureueng droeneuh, neupanggil awak lôn, kamoe siap kembali, Bang. Bangkit. Nyang meunan, Bang. Bangkit kembali, Bang. Bangkit, bangkit, wajib. Sekalipun harus badai dan gelombang kita hadapi tetap. Tujuan berarti jih pada inti jih kon keuh ateueh nan pribadi. Singkirkan kepentingan, utamakan kebutuhan, yaitu Aceh bagaimana yang terbaik. Bèk lé tapeugah bah merdeka, paling tidak kesejahteraan terhadap rakyat. Ya, ya, yang paling dipenting oleh bangsa Aceh, oleh rakyat Aceh adalah kepastian hukum dan jaminan hukum yang berlaku di Aceh. Ya. Betul, ya. Betul, ya. Bang Zakir. Ngalung. Tatri kah hana beukabar tanyoe, Bang? Nyoe ka jiluyue ék droeneuh, ilôn lé seupôt Kamal nyoe hom ka lôn ék luyue aju. Paling-paling keudeh teuh hana masalah. Hana masalah, yo. Kamal tanyoe si, yo, Bang Zakir. Nyoe cok S2, Bang, di Jakarta, Bang. Keunan Jakarta beukabar, Bang. Neucok aju, meu S3 pih jeuet neucok. Aneuk Aceh pih carông-carông beugawat-gawat, bèk peureutih teuk meusikula dum, teutu'oh kali. Ka lheueh, ka lheueh jameun, ka lheueh jameun, Bang Da. Nyan keuh, uroe nyoe berarti hom, urusan awak droeneuh aju. Kamoe berarti meuteupeue arah dan tujuan sagai. Ban peujak nyoe meunoe, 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 meunoe. Siap, ya keuh? Berarti tujuan untuk tapeusejahtera rakyat lé. Nyo. Bang. Meunyoe tapeugah bah merdeka, meunyoe tanyoe hana ék lom tapeumeurdeka droe, hana akan merdeka. Beutôi. Meunoe, na bacut bak lôn aduen-aduen meutuwah. Meunyoe kheun ureueng awai, adat bak Po Teumeureuhom, huköm bak ureueng, huköm bak Syiah Kuala. Kanun bak Putroe Phang, reusam bak Laksamana. Jinoe ka ibalek adu. Adat bak ureueng keumbông, huköm bak ureueng teuga. Kanun keupiasan, reusam bak mita beulanja. Peumimpin geutanyoe sibeurangkasoe jinoe seumbahyang hana beutôi, bro, rasa adu. Beutôi. Hana beutôi. Beutôi. Andai kata sidroe-droe manusia ka sempurna seumbahyang, insya Allah han roh peubuet nyang kon lagèe geuyue. Beutôi. Dan meunoe bela bacut. Meunyoe kheun kata-kata, jika hawa nafsu telah menguasai hati, maka hancurlah semua pembatas yang membedakan mana manusia beriman dan binatang. Beutôi, Adun. Karena meunoe. Nyo, karena apa yang membatalkan solat, maka dapat membatalkan hidup. Singkat. Apa yang membatalkan solat, maka dapat membatalkan hidup. Apa yang menggagalkan solat, maka dapat menggagalkan hidup. Nyan singkat. Betul. Ka nyang meunan lé? Kon ureueng nyang hana beutôi. Meuseu lagèe lôn peumimpin nyoe hana beungèh lôn. Sibeurangkasoe hana beungèh. Ada beurangkakri, beurangkaban nyan bangsa. Sama sih. Cara seagama. Seubangsa tu. Nyang beungèh sagai, buet nyang hana göt. Nyan sagai. Karena meunyoe kheun wali, darah Aceh nyang suci han dikhianat. Nyang keu nyan sagai. Mungkin ureueng nyoe kadang lalé ka tu. Walaupun keu niat tapi lalé, lagèe haba tapeugah bunoe. Jika hawa nafsu telah menguasai hati, maka hancurlah semua pembatas yang dapat membedakan mana manusia beriman dan binatang. Angkau nan sagai sebenarnya. Masalah lé keu karab saboh haba, karab sideungoe haba, wa karab. Ya, mungkin lalé keu jujur. Ah, nan tegur-tegur berarti, Bang Da. Lalé gobnyan. Tegur, Bang Da. Lalé gobnyan, ya, karena lagèe haba tapeugah bunoe ka hancur pembatas. Hawa nafsu telah menguasai hati. Jadi ka hancur pembatasnya. Sebenarnya hana meudaleh, meunyo geutijak akui mantong lakèe meu'ah mantong lôn ka hana muphom lé. Geupeugah laju berarti. Ramé that mantong aktivis nyang muphom, hana mahasiswa nyang muphom, nyang na sikula. Lakèe meu'ah bak rakyat, bang. Sisat jeuet aduen, tapi bèk menyesatkan, sesat rakyat dum kop jai. Sesat, sesat sidroe ka ju hana masalah. Nyoe sesat menyesatkan, ubena ureueng sesat dum. Ubena Teungku Imam Ulama, bang. Oh, dah. Tapeugah, nanti peugah keu nyoe, tapeugah keu siat, tapi kèe lôn sebut nan nyoe. Cuma nyang merasa-rasa droe sagai. Pakon, ilôn aneuk Aceh, ilôn korban. Ah, oleh nyang berarti pelaku, lalu sikeunan. Walaupun aneuk buah di bawah aneuk buah, di bawah aneuk buah, aneuk buah lom. Namun pada inti jih ureueng nyoe berarti jih geutanyoe kan peureulèe tateupeue. Peureulèe tateupeue. Bèk malèe nyang theun kok ngon masyarakat geutanyoe puji kaprak. Nyang bak komen tu jeuet peue ka kaprak dum, gadoh prak dum. Beutôi hana pat tabantah nyan, hana jeuet tapeusalah ureueng kheun nyan. Beutôi, ilôn hana kupeugah sapeue, memang hana salah gobnyan. Nah, ureueng nyoe teujadi nyang geukalon, real, ureueng nyoe fakta nyang geukalon. Kon peureulèe jak peugah nyoe laôt-laôt gajah kuda ni tu segala macam tu. Cuma deungon na komal lagèe manoe, saling tameubuka-buka pikiran. Ya, ya kan? Ya salah, jika salah, ada geuteunak, ada hana pat tapeugah sapeue. Betul. Bang Zakir. Nalung. Di saat pelantikan DPR Aceh, Bang Zakir, tema jih, Bang Zakir, untuk tapeuteubiet statement adalah mendesak DPR Aceh untuk mengembalikan stempel apabila undang-undang pemerintahan Aceh tidak diimplementasikan. Karena inan, Bang, mandum, Bang. 70-30 inan pembagian. Uroe nyoe hana 70-30 nyan, Bang. 70-30 hana. Bendera tan. Bendera tan. Payah toh ya ikut government, self government toh. Nyang keu hana duta. Nyang bèk paké-paké lé, kiban cara taseumike beuseuhat, bèk saléng meupacép-pacép, ya kan? Saléng meudeh-meudeh, teuma uroe tamita solusi. Meunan kan, meunyoe ulôn rasa lé lôn, uroe nyoe ureueng Aceh mandum na peundapat. Nyang kureueng peundapatan, nyan nyang bèk taseumike ureueng Aceh. Bang. Bang Zakir. Nalung. Tanyoe masyarakat Aceh meunoe, Bang, sayang, sungguh sangat disayangkan. Pemuda-pemuda uroe nyoe, masyarakat yang memang, tanyoe uroe nyoe krisis lapangan pekerjaan di Aceh. Betul. Krisis lapangan pekerjaan. Kan ka dijok pabrik dia. Pabrik arang. Pabrik arang. Pabrik batu bata. Pabrik batu bata. Pabrik semen. 30-70 sit. Di Laweng. Dia kita nyoe dalam pabrik. Bang Zakir. Ya. Untông droe gai tarék u Balikpapan, bang. Bang. Mai droe beurangkat si hana-hana mo. Puta dong. Bila terjadinya krisis lapangan pekerjaan di Aceh, akhirnya pemuda-pemudanya kriminalitas tinggi. Ya, peugah jadi perampok, jadi lucu. Ada narkoba memang untuk memotong garis kemiskinan inan. Betul. Akhé buet nyoe payah muka sabu. Payah muka sabé peujeuet. Karena memang inan untuk potong angka kemiskinan. Ha, mungkin ureueng berlena dalam kemiskinan. Kemiskinan di Aceh memang terjadi uroe nyoe. Tapi pakai tamong rumoh aspirasi, pakai tamong rumoh aspirasi, ya, Ci. Piôh, piôh rumoh aspirasi. Nyang lôn harap sagai lam Komal, berarti tanyoe bèk saling menghujat sagai. Cuma tamita solusi yang terbaik. Ha, karena menghujat nyan hana solusi. Nyang na meutamah lawan. Uroe nyoe hana lawan. Ha, hana lawan. Tamita solusi sagai yang terbaik. Ha, meunan. Atau saling tapeutrang-peutrang. Jadi, meunyo takira tapeuturot degé ni cukup brat ka degé tu. Teuma ka keuh tatheun droe tu. Nyan merupakan saboh talawan nafsu amarah cit. Selisih paham tanyoe, beda pendapat. Nyan biasa, bèk tajadikan satu saboh problem nyang serius. Tameujeut-jeut. Berarti gobnyan leubeh geuteupeue daripada geutanyoe. Tamaklum berarti leubeh wawasan gobnyan ngon geutanyoe nyang tadebat keupeue hana meuho ujong. Karena, Bang, Bang Syekh Kufera. Ya. Jadi, debat nyan sebenarnya göt, Bang. Jadi, kawan tanyoe mantong, tanyoe salah meuartikan debat nyan. Debat nyan bukan adalah lawan berpikir tanyoe. Dengan lawan berpikir tanyoe, ada pikiran tanyoe nyang salah menjadi benar dengan debat nyoe. Jadi, debat nyoe bèk takedepankan sentimen. Tapi debat nyoe takedepankan adalah rasa yang tadapatkan di saat tanyoe debat nyoe, Bang. Kemudian, Bang, ada yang tanyoe tidak paham, ya tanyoe tadebat. Betul, betul. Berdialog tanyoe, bertukar pikiran ka. Betul. Ha, kemudian, Bang. Kadang jih leubeh jumpu daripada geutanyoe. Jadi, tasadari droe berarti ileumèe tanyoe oh noe nyan ban. Inti jih tanyoe mandum hana meusaboh, jeuet buka keureuja. Beumeusaboh mandum. Mulai beurapa barisan, mulai dari gampông, tokoh-tokoh mandum, akademisi mandum, baru jeuet tagrak beumahan kon. Beutôi, beutôi. Beutôi, beutôi, beutôi. Bèk takedepankan nyoe hon, mohon kèk mu dari nyoe ormas nyoe kèk, ormas jih beusaboh. Beusaboh tujuan. Walaupun dengan cara laén, pokok jih saboh tujuan mandum. Baru saboh. Beubarang ka peue jeuet. Ada nama berada jih, jih hana kalon dari si A, si B, peue jih nyoe, peue ini, peue itu, hana mau tahu berada jih. Ada nama tujuan nyang tahu, ci jak lam saboh droe. Jadi, bèk na nyang likot, bèk na nyang ikeue, apa jih, sajajar mandum berada jih saf. Dong di sampéng mandum. Beutôi, Bang Jakir. Beutôi, Bang. Jadi, Bang, pandangan lôn meunoe, Bang, terhadap pemerintahan Aceh, Bang. Baiknya partai lokal, baiknya partai nasional bertanggung jawab terhadap Aceh dan bertanggung jawab terhadap undang-undang pemerintahan Aceh. Maka, dari nyan, yang sudah diberikan mandat lé ureuëng Aceh, suara lé masyarakat Aceh, baik tingkat DPRK, DPRA, sampai DPR RI, bertanggung jawab untuk menyelesaikan nyoe. Bila memang tidak diselesaikan, ya, pencerdasan dalam masyarakat nyampe eko, bang. Keterangan fajar, teman. Al kesimpulan nyang peureulée neupeugah, al kesimpulan, berarti tameusaboh droe. Di ureuëng mahasiswa geupeusaboh droe, lé aliansi raya sipil geupeusaboh droe, lé petani geupeusaboh droe, begitu juga pengusaha geupeusaboh droe, tapi dengan tujuan yang sama. Ya, meunan, pejabat, elit, segala macam. Jadi, meunyoe nyoe memang hana, jadi nyoe susah untuk tabahas. Adak tabahas seumeu udeb teuh berarti teutap lagée nyoe si. Namun, dak tapeugah brôh-brôh butôh geutanyoe segala macam, geuanggap geutanyoe nyoe ka ureuëng singét rajée. Ya, meunan nyoe. Jadi kiban cit uroe nyoe peusaboh. Karena Rasulullah mengatakan, "Al-ittihadu asasun najah." Persatuan dan kesatuan landasan untuk keberhasilan. Di saat berarti han tameusaboh, maka mau tidak mau siap-siaplah kehancuran akan menimpa kita. Jadi tidak ada yang disalahkan, tidak ada yang disalahkan, tidak ada yang memang menang. Maka pada prinsip jih, cara tameusaboh, jangan ada yang di depan selain daripada pemimpin yang bijaksana, yang arif dan bijaksana sesuai dengan titah dan perintah agama. Nah, laén harus tadong beusejajar mandum beulagée saf seubayang. Bék na nyang ikeue nyang likot, lôn ka carông that dong ikeue, ndak bisa. Ha, teutap berarti jih dong beumeusaf lagée saf seubayang aju. Jadi hana aneuk tiri, hana aneuk kandong, saban rasa, saban ngui mandum. Jadi hana terjadi sentimen pribadi, ata maka terjadi sentimen ka hék teuh. Hék teuh, Bang. Bak teuselesaikan nyan lagée buleuen basah, Bang. Meucawa sabe. Gét, lôn rasa lagée nyan ilée. Meunyoe memang hana saboh keusepakatan untuk meusaboh, berarti han geutem meusaboh lé ureuëng carông ngon ureuëng bangai. Geumupakat sabe carông ka jeuet meusaboh. Olan di ureuëng bangai berarti han cocok ngon ureuëng carông berarti geumeusaboh sabe bangai. Begitu juga pengusaha, begitu juga petani. Hana ilôn lé geumeusaboh. Tapi, enteuk akan lahé berarti saboh persatuan nyang memang harôh geutundok keunan deungon tujuan nyang sama. Nyoe geuakui han geuakui, bék na ego geutanyoe. Bék na gengsi geutanyoe. Kiban cit, komando tertinggi adalah kebenaran dan keadilan. Keputusan tertinggi adalah hasil musyawarah dan mufakat. Bila memang nyoe hana, nyoe hana peue tapeugah beutôi-beutôi. Berarti ka jeuet teuculek-culek u keudroe laju. Ya, bék lé tanyong-tanyong berarti jih itu segala macam. Wassalam ju, Bang. Hana beungèh-beungèh tu. Nyang keu nyan, Bang. Nyang harôh tanyoe pikirkan keu masyarakat Aceh uroe nyoe, Bang, nyan amanah nyang paleng besar bagi pemerintah Aceh, Bang. pemerintahan Aceh, baik nyan gubernur ke depan, DPR ke depan, harus menyelesaikan poin-poin yang na di undang-undang pemerintah Aceh. Alèh nyan bagaimana harus menciptakan lapangan pekerjaan di Aceh. Nyan yang harus diselesaikan oleh pemerintah Aceh. Bèk geupeudeuh masyarakat lagi. Memang ka deuh masyarakat uroe nyoe, bang. Nyang keulagèe nyan, nyang keulagèe nyan. Jadi, lôn lakèe izin, lôn pih meutoe-toe, kureueng leubeh, leubeh kureueng,